Hello friends, welcome back to my channel. So friends, norok bahai tongbai, asa khlai norok kaham kwrwng tongo. Ang bo nongni bukhuk, ang bo belai kheno kaham kwrwng tongo. Hwnkhe friends, norok uansuk tongkhana aswk dinni tangwi ani vlog nongni thani sogwiya. Hwnkhe friends, aboni bo reason tongo. Sawano nongno. Hwnkhe friends, aswk dinni tangwi o swkang, aboni swkangni vlog o to norok nukkhana ang park o thangmani, beraimani. Hwnkhe a beraimani pore sarigo ice cream rok chakha, kwkha khe tamo wngkha. Akol da mankha. Tai dino hwnkhe no kongrai kulum, ek sapta doira kongrai kulum wngkha. Hwnkhe aboni bisingo ani husband bo saka vlog ta khaisidi, nini sori hamya se hwnkhe ba sori hamwi nai vlog khaidi. Hwnkhe ang bo khainai nini hwn tongmani vlog tam khainai friends. Yang sori jur kwrwi hwnkhe phan bo kwrwi hinkhe a jorao sori rok hamya rok hinkhe ba bahai khe vlog khaisinai. Hinkhe abagwi uansukgwi no sori rok hamkhe no vlog khaisino hinwi ang uansuk tongmani. Hinkhe abagwi no tini nongni bwskango iko kaham kwrwng nongni bai tini nongni bwskango sokpaikha haino hai kwtal vlog tubui. Hinkhe friends, ani khorang bujikhana norok khwnaui ba kongrai wngjak. Hinkhe gari ni khorang bo kes kes khwna horwi tongkha, yango iko school ni gari rok lai tongo. Chini yang to school gana, hinkhe school ni student tini dati ni chuti ri rwkha, saimanya tangwi jani dati chuti ri rwkha. Hinkhe friends, konglai ni totra samani, ek sapta doira kongrai totra samani kulum, tabuk kisa hama hai wngsio, aswk dinni twi kutung mang nungwi ma tongkha. Hinkhe haching, haching rok akorok chakha, hinkhe tulsi bai twi kutung muthungwi nwngkha, erpore sani totra hamsio, totra mor mor wngmani. Friends, norok bo kongrai kulum wngkha khe ani hai khe norok bo twi kutung muthungwi nwngdi, tabuk wngkha weather iko change wng tongo, saimanya. Borok rok haino lumui tongo, kulum wngwi tongo, kongrai kulum abo to tabuk jotoni nogo nogo no wngwi tongo. Hinkhe norok mankha khe twi kutungo tulsi bwlai rwui nai, haching rwui rugwi twi nwngdi. Belai kheno kaham wngnai, nong bagwi bo helpful wngnai. Hinkhe friends, nongni bwskango ang tini kok sai tongo. Ang tini belai kheno happy, nong bai kok ma saka hinwi aswk tini bwkha tongthok liya, kubui no sao. Bwkha bai sao friends, aswk tini bwkha tongthok liya, nong bai kok ma saya hinwi. Tini khe kok ma saka, tini khe ang belai kheno tongthoka. Hinkhe friends, tam khainai. Tabuk phataro iko kisa himwi tongmani. Hinkhe phungni tabuk phano kunu phano chajaya kho ang, mairok chajaya kho. Hinkhe tabuk iko phung tamo dipor singwi tongkha. Hinkhe diporni iko 12ta se tamwi tongkha. 12ta no hinwi mano, 12ta ni kisa upor laikha. Hinkhe takswk jora tei mairok chajaya kho, kun pan khaijaya kho ang. Iko mwkhang rok sukha phungo bachaui nai. Hinkhe tini kisa phungo bachamani kisa late bo wngwi thangkha. Hinkhe tam sanai kongrai dati bachana muchungya. Teibo thanda hinkhe ba phung achi chini bachakhe teibo thanda nangkha khe sago teibo kongrai bario teibo takswk jora tei hamkha to hinwi mano, haiphano aswk kaham khe aswk perfect khe hamya kho. Hinkhe iko mairok chajaya kho, taisa tokwi mairok chajagano, nong to saimano kongrai kha khe mairok chana muchungya. Hinkhe mairok o khwi phano iko oino haino ruti rok akhorok chana muchungo, mairok khe kisa kom no chana muchungo. Hinkhe tini chini yango watwi kwlaikha friends, nong yang bono watwi kwlaikha tini. Saimanya tao koikdin tangwi jani watwi bai tongo. Masingo suri watwi bao. Kun sai se maliya. Hinkhe friends, hindi khe nogo thalai khe. Nongno tini manwi mungsa phunukgani hindi friends. Nahani supa tam khaikha sinjo rok warwi nai. Chini oro sinjo kwbangma. Nahani supa pura bwlam kha khibkha. Supani kuson no ang khulugwi toni rwkha. Omono bo warwi ses khe khibkha tula rok tikhlai bai nai. Gari no kisa lik lagai no wngwi tongkha. Aswk tini kongrai kulumni samung rok khaimaya. Hinkhe tini theke start khaisinai samung rok khainani. Mai sai khe mai bo okwi tongkha. Phungni simi kun khan chajakya. Hinkhe aboni mai kisa kisa chajakya khe hindi. Ang mai khurkha na. Mai. Mai bisi chaya, kok no chanai. Mai chana muchungya se. Norok bisa chagla friends, miya horo hoklang thwi mani aswk khe kusukha, aswk khe kusukha. Kusukma bithi chawi sudi se hamya. Kusukmani, tabukni kusukmani onek no hamya. Ang sanai doisa hamya ang kusukmani. Bithi chaphano se hamya. Mo ingkha berma bui. Akran, kono nasi akran. Akran, akran. Phantok sio, phantok sanai khe kusukmani sini. Ang khainai masa sinai. Tini khe mui mungsa no chini nogo. Hindi khe mai chari khe. Yango tini chini nogo phantok bai akran rwi songkha, belai kheno thokha. Phantok bai akran saimanya chawi kudo kuchukno. Hwnkhe tini ama se mui songsio, aswk dini to ang kulumni kongrai ama mang se mamui songsio. Hwnkhe thokha belai kheno phantok mui. Hwnkhe hindi khe chalaigena khe norok bo naitongdi ani vlog je paiyasak. Hwnkhe friends, iko tabukno mai chai paidorop norok nukha na. Mai chawi yakwi ta kisa phataro phaimani satung tongna hwnwi. Satung to tini kwrwi aswk. Hai phano nogo selo hwnwi phataro haino kisa hima hwnwi phaimani. Norok nugwi mankha na ani ukulogo Jelly. Sorry, hamyani saimanya tamjani wngkha. Buphang bwlai rok se chai tongsio bo. Bohok hamya rok na bini. Hwnkhe friends, kaisa kok nokno sana muchungmani. Sama da sano, saya da sano, hindi khe saino rwsino. Borok khoroksani swkangni vlog o thangwi comments khaio, norok nukha na baksa. Ani swkangni vlog o. Hwnkhe iko dress no twi kunu borokno judge khainani abo to kunu wngkha kwrwi. Dorkar se nangya. Hwnkhe amtwi negative comment ta khaidi please. Ani oro. Hwnkhe nwng chajakya khe ang tam khalai sinai. After kor khaite kwrwi. Dress factory bo, rini factory bo ri swlamo kana bagwi. Abo kanjaknai no. Joto ri no kanjaknai. Chwng jemon jeans top, skirt kantwi joto dress no chwng wear khaio. Kai sari to kanai no abo to. Kanjaknai ri ba kanjaknai no bo ba. Hamjago kano bas paikhe aswk no. Abono kunu ang jol jai kunu kebno kunu saya. Bas sama kalai khe ani bwkhani kok sana muchungkha nongno share khaikha. Friends, tabuk satung phaikha, norok naisik mano sakao satung. Tisale satung phaikha. Saimanya norok nugwi da mankha. Ang belai happy kha satung phaimani. Ang hingke kongrai phuru to satung. Satung mansi tongna muchungo. Kai, iko tukui musi to paikha. Kongrai kulum phuru. Sapta kaisa kongrai kulum mani. Aboni bidire 2 din pura tukuya tongkha norok bisas chakla friends. 2 din pura tukuya tongkha. Aswk din del del tukunai borok se 2 din ma tukuya tongkha. Aswk khe mane norok wansuk sini bwswk ani soi hamya kha. Okay, friends, nong aswk sana muchungo ani vlog no jeswk mano aswk no share khaidi friends, family jotono no share khaidi. Hwnkhe 1K khaidi friends, nong tei buphuru 1K khai sinai. Hwnkhe norok chesta khaidi 1K khainani friends. Hwnkhe aswk sana muchungo ani channel jeswk mano aswk no share khaidi, like khaidi, comment khaidi. Okay friends, subscribe khaidi ta pokdi, je kwtal viewers tongo borok dati thangwi ani channel no thangwi subscribe khaidi. Subscribe ni pore bell icon no aro press khaidi, all click khaidi, ani all notification no friends sabile khe norok bo watch khai manai. Iko na ani Jelly phatar thangwi berai phikha. Asugwi tongkha. क्या हुआ जेली? तबीयत ठीक नहीं है? मालिश कर दूं क्या बेटा? मालिश। Nikhe friends, nogo thang kisa rokoi tongwi na, sori kisa aram nangya wng tongkha. Hindi khe phataro belai no barwi tongkha, kusuma bo barwi tongkha ni. Hindi khe nogo kisa rokoi gana sarigo haino hai teisa nongbai kok samano. Nwng tamo khaina nai? Ang tabuk Maggi songna naio. Maggi. Maggi, Maggi, Maggi. Maggi. Iko. Friends, tabuk kha sarik ni time, thuma bachai iko Maggi chana muchung hwnwi, Maggi songna nai tongo ani husband. Norok naisingwi mano. Asole bwrwi rok kongrai kulum wngkha khe belai kheno jotno khaijago, hwnkhe yago ani husband ani bagwi Maggi swnamwi tongo. Ano tini bo songwi cha rwnai, belai kheno tasty, yummy. Tasty Maggi. Tasty Maggi. Tasty Maggi songna tasty, friends. Tasty, tasty. Subai diya ke. Aphuru kolok kolok wng tongo. Ani kiri Maggi chasini kok sile. Ani kiri Maggi sok sini. Tasty, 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 tasty Maggi. Omo kani yok yok mang Maggi. Nang dong hai da? Doi na tongo. Biko, ang pili nang tongo. Fridge bising nai da. Dhoina, dhoina rwkha khe teibo thogo hai se ble. Suwara tabuk. Phalao, yaring da phalao. Nwsai naman yaring chao. Nwsai naman flavor, flavor chao kam phaio. Yaring. Yaring kum chao haida. Yaring chao le. Chaya. Nwsai simi ya. Kha, yaring kum chao haida. Yaring waste khlainai. Rikha chao thok. Thaina, thaina, thaina. Thaina, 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 thaina. Doi na rikha khe motom. Maggi o. Tok twi kwrwi kha ta. Tok twi sara no song tong. Wngkha, wngkha ya. Tamo. Mane, kaisa kaisa bai nangwi tongya ta. Iko omo alda alda bai nangwi tongya. Kaisa kaisa khe. Aboni bagwi no yok, yok ang khe amtwi. Mane, ekto stick wngwi tongya ta, alda alda tongya. Kisa, omo kisa na bo ron. Omo khe garnishing ni ba. Omo khe smell ni bagwi abo garnishing khainai last. Kamsa? Garnish khainai, garnish. Hwnkhe friends, yago chini Maggi mungkha tabuk chwng chalai sinai. Hwnkhe tini belai vlog bo kolok khailiya ang. Hwnkhe tini bagwi aswkno vlog teisa nokbai haino hai kwtal vlog twi balai phinai. Bye bye. Sosa, sosa, rao sosa. Ba, naithok thaka bwlasa, nini sosa. Ha? Wngkha diko. Wngkha. Chaito, chaito naithok ta. Mo design khe ranan poron.